Selamat pagi Bapak. Selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat Nurul yang akan berjaga pada pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang. Mohon maaf sebelumnya, dengan Bapak siapa? Bapak Rusdin, Usianya berapa Bapak? 50 tahun. Baik. Keluhan yang dirasakan sekarang bagaimana? Sesak nafas sama batuk beda sulit keluar. Untuk batuknya sendiri sudah berlangsung berapa lama? 3 hari, Mbak. Sebelumnya, apakah sudah melakukan pemeriksaan ke puskesmas, klinik, atau pelayanan kesehatan yang lainnya? Belum, cuma minum obat dari warung. Baik. Berdasarkan keluhan Bapak tadi, tujuan saya ke sini akan memberikan terapi batuk efektif kepada Bapak dengan tujuan untuk mengeluarkan dahak yang sulit keluar tadi. Untuk prosedurnya nanti saya akan contohkan. Untuk waktunya kurang lebih 5-10 menit. Apakah Bapak bersedia? Iya, Mbak. Baik, sebelum kita mulai, apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Baik, kita mulai ya Pak. Iya. Sebelum kita mulai, Bapak lebih nyaman posisi setengah duduk atau duduk Bapak? Duduk. Baik. Privasi. Baik Bapak, tangan kanan diletakkan di atas dada, tangan kiri diletakkan di atas perut. Nanti kita lakukan nafas perut sebanyak 3 kali. Bapak sudah siap? Siap. Baik Bapak, tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Untuk yang ketiga, nanti pada hitungan ketiga silakan Bapak batuk sekuat-kuatnya agar dahak Bapak bisa keluar. Tarik nafas 1, 2, 3. Evaluasi sesional. Baik Bapak, tindakan batuk efektif sudah selesai. Bagaimana perasaannya? Sedikit agak lega, Mbak. Baik. Nanti jika Bapak merasa kurang nyaman dengan batuk Bapak bisa melakukan secara mandiri prosedur yang telah saya berikan tadi. Ingin ditanyakan? Enggak, Mbak. Baik Bapak. Kalau begitu, terima kasih telah meluangkan waktunya. Saya pamit. Selamat pagi Bapak. Pagi.